Juju tomare, Kamalanagar Voice YouTube channel torobottun aro ekko breaking news ninei video loi elong toma idu. Icche hoboran olode Chakma Autonomous District Council-or je 88 village council agon, se 88 village council-or general election, village council election obatte icche Mizoram State Election Commissioner Doctor H Lalthangliana te icche ghosona guri de, te homole election obo, homole nomination file obo, homole hi result obo, ebong homole tara sorkar banana iyen tare detail ghosona guri de, se loge model code of conduct iyeno te ghosona guri de. Ikkine mui tomare first hoi dim olode iyen bekkuno gom hobor je bibhinno party-ttun tara bacche agon vote-ot darebatte. Aja gorong tara ei hoboran sunile aro tara active obak ebong nijore preparation lobak, ebong jara gelle 5 bojor dhuri tara ham guri etton, tara judi gom ham gole tara jonogone ei election-ot tara aro re-elected obak, ebong jara jigun bojong do tara puribakkoi, iyen olode iyen public-e te siddhanto guribakke. Icche mui first janei dim be olode icche olode February mas 14 tarik 2025 sal, icche State Election Commission-e declare guri dede olode nomination file guribakke olode last date for filing of nomination. Jigune vote-ot darebak bibhinno party-ttun official candidate hisabe tara nomination file gorana last date-to olode February mas 19 tarik 2025, mane 3ta obdi. Ikkine scrutiny of nomination, jara scrutiny, nomination file submit guribak, siyen scrutiny guribak olode February mas 21 tarik ba 11tattun dhuri 4ta obdi tara returning officer-e tara nomination paper-ani scrutiny guribo. Te last date for withdrawal of candidate, jigune dhoro vote-ot darebar mone hintu withdraw guribak, tara olode last date, te withdraw gorana date olode ede 24 tarik, February 24 tarik 2025. Te ikkine date and time for allotment of symbol. Jigune village council-o vote-ot darebak tara symbol select guri pebak, honna hi symbol lobo. Te se symbol-un olode official candidate hisabe do party candidate olode party symbol debo, jigune independent darebak tara te personal je symbol loi pebak se symbol-ani tarare allotment guribak. Somoy olode, date olode aji 24 tarik February 2025 onward 11ta mane 1tattun dhuri siyen olode tarare symbol allotment gora obo. Date of poll, te election obode olode March mas 12 tarik 2025 7ta hoite 4ta obdi tarar motamoti election obo. District council-or 88 je village council age, February, March major 12 tarigot election oi jebogoi. Te vote counting-o aji sidine obo, je election-o poredi loge loge tara returning officer-e, presiding officer-e tara motamoti tara vote count guri dibe. Te date of repolling, jodi hono village council-or jodi election-o jodi bejal oi de oi, gondogol oi de, jodi election jodi vote postpone oi de oi, sekke hintu 13 tarigo bidire aro repolling gora poribo, ebong sidine tare jalan aro iye gora poribo. Ikkine sorkar banebakke olode last date for formation of executive body. Jigune jidibak village council-o sorkar banebakke olode last date olode 17 March. March-o 17 tarigo bidire hintu VCB bana poribo. Icche iyen, ei hoborani olode icche State Election Commissioner iyen janei di. Te se loge aro ekkan important hobor olode election model code of conduct ge ghosona guri di. Mizoram State Election Commissioner-e mui siyeni ekka madi sunong. Office order February olode iyot 14 tarik 2025. Te hotte olode kind attention of all head of office within Lawngtlai district may be brought to the announcement of general election to village council under Chakma Autonomous District Council 2024, and as such the model code of conduct has been enforced within the district. Iyot janei dette olode attention dinei all head of office Lawngtlai district under-e je agon tarare janei di jatte olode CADC general election obatte jar 2025, senotte election model code of conduct motamoti salu gora olo, te se uguredi perabo te likki. Ekkene second il hotte aro, therefore all head of office within Lawngtlai district, senotte Lawngtlai district under-e jedokkani mane head of department agon, tarare janei de jatte olode hono application tara entertain no gottak, application jodi sudillai jodi tara application don de oi casual leave entertain no gottak, jotokkon porjonto Chakma Autonomous District Council-or election complete noi, totokkon porjonto hono jone jodi sudillai apply gorle tarare issue no gottak, ei hoboran janei de ei election model code of conduct loge. Te jai hok, iyen bekkuno gom hobor. Amar je ekkan gonotontro je right to vote, amar je ami jen iyen exercise guri paribong village council-ot, Chakma Autonomous District Council-ot, iyen bekkuno gom hobor. Ang aja gorong tumi right people choice guriba, je je party vote dide sat, icche mui ei hoboran janei dibatte tomaidu elong mo YouTube channel-ot maddhome.